Selamat datang semuanya, saya siap memandu acara film hari ini. Mari kita nikmati filmnya, semoga seru, menghibur, dan bikin hati bahagia. Selamat menonton! Aldi, apa roman no? Calon bini de Aldi? Yo pak, harus pandai badenak, yang penting badannya gak puak pak. Ondai, badan gadang, awak ketek, bini gadang hande. Beko wak, kenalan apa? Jo bini awak beko. Lain dak acok Aldi karena isi gambu, dek bini tuh di. Kok berangnya pak? Takwe wak pak, pangko langannya gadang. Tuh pak bini wak ah. Pak namo wak Desi pak. Onde Aldi, gak puak elai. Nyo sudah Aldi jo tangan mati Aldi mah. Coko cek ateh luka wak kok joiko mah. Gadang cime nyolai ampun. Begarahnya sayang di sawah dek abang. Selagi bisa sanang ranca, pokok jan mangicuah bini, semoga banyak anak jorasaki. Nah, amin. Untuk adun sanak kasadonyo, jangan lupa jempol, tingganan komentar, wajib ikuian yo subscribe itunya. Suko kami.